Omancho mategere bua kiri go so wehre bia don sia so tegere te radio ya mwaje tinge chinse mo nye chinse no kwena kwana ngoyo ko rubi kena do rure bine no ko were ri to ko ya ro ayora sembe akro ngajara mengi no katara ko ya ko te bangonde de ron koro mangana ko ngere chinse mo jonzi de ren koro lingana ri kon kera bwango ga bagusi global ri ko tenga chinga kiamana chensi wense ya Kenya bagende te ko baligia babe ko beke ombe kia al-Shabaab emergency ya Somalia obole ndio bonana ni ko bua be kiro chinse mo alien sense ba yetu ya Kenya go tange ko lekende yonzi kyobosalia na bwiga bana cheshi ba Kenya bana cheshi ba Kenya banyancha ni goli tukolie goro babegete biara bakagero batano na babere beke ombe kia al-Shabaab anga kilomita 100 mokorwa somba bago Kenya na Somalia asenke kuya Indian Ocean tayara macheshi ya Kenya bune gotema abuatire na gotenera chi tawoni chengencho emergency yo ya Somalia na bona bana cheshi abo ni go barengete ko gwera omochoko okismayu oyo ore egetu kenene kia al-Shabaab ayo kangende to mwaziri bobolendi emergency yetu ya Kenya Professor George Saitoti obana kerienga abana inchi buno bolendi boisene mbole ga ali asikinse buche to Nairobi na ali tukuri okira rero mambi to tenge guru na riemo yego to kananga ero sirie kuru achinse mo chesiko ya ta omochio yo mo chinse mo jiri Nairobi baemo embali ga ali asabantu bago sherekea ya nyara ko bage ko tigera abantu ikomuna bana chingo machimbe asego te kananga babere basirio boguma kolendeli nganeli ntoli nyora sobekana nuchinga kichinde aya bono mwanjo matagali ya mangana bana wateka kuru ase chinse monye chense onoli na bontiringo koletera nande gogo tebyangana kyoko tonyora www.abagusiglobalradio.org nere website yetu asema namba yetu ya biashara namba yetu yo turangelia chinse tokumera nanchiri cheche chinse birene nusu chiamambia gose chiamarago ba tokora kanga Eastern Standard Time gose asitoko tanga GMT plus 3 na chinse chia Kenya chinse kiandane nusu chiamambia ne chinse kiandane nusu chiamarago ba kerali tukono tora asembe Abagusiglobalradio radio manyekete chinse manye chense umerana na barali baito una olinontirie mamba ya roche simba ya bwasi oyo mitumo baninya kinyanyo zuzuyoro sana na bantu beto kuruchinza mwenye chenze no kwena kwana ngoyo korubionsi babwerere we kalito kolinde tumerana asembeo ono lina wontirie munguru abe naye oyo kurubike oyo kurubine na kolinde we gatumira na asembeo